Juárez. Así es que, Francisco, ¿cuál es tu receta? Dímelo una, dos, tres veces que por ahí a veces afirmativa y tengo que dar la foto de unos números y había uno, me llegaban todos los números o cualquiera de dos, se cae el teléfono al lado o algo, cualquier cosa y valía balón, se borró todo. La vieja cosa. El día afirmativo me ha hecho relámpago. Ya cambió, ¿no? Yo traía otro número, otro que trae otro. Aunque este radio fallaba del RX y del TX, traía un problema de un capacitor abierto para el recibir en la tarjeta del RF, que es la que lleva por la parte de abajo. Esta es la tarjeta del RF, trae un capacitor abierto, se reemplazó y ya reciben el multibanda. Esta es la tarjeta del VCO. Esta es la tarjeta del IF. Ya se ajustó también en la tarjeta del CPU. Esta etapa en la alineación del radio. El radio traía dañado un transistor de potencia. Se está trabajando con un solo transistor. Se le hizo un arreglo de la base a tierra, un capacitor de 2.2 nanofaradios, del colector a tierra uno de 100 nanofaradios para que pueda trabajar con un solo transistor, y se eliminó este que está dañado. Y el radio está trabajando con 70 watts de pico a pico. Vamos a observar. De 50 a 70 watts levanta con un solo transistor, ya que el otro está dañado. El radio ya está alineado y todo, nomás en espera de poner el otro transistor, y levantará de 120 a 140 watts ya con el otro complemento del transistor. Ya todas las demás funciones están trabajando, solamente falta reemplazar ese transistor en el amplificador de potencia. No te lo voy a interrogar, no se ha ido a la propagación, a esto, a la volcán.